Pasian, leivui panin hong lamtosak kong Pasian. A piaktak zaw lianzaw to dang om kei. A piaktak zaw a lianzaw to dang om kei. Tukawl tawi lai, tukawl tawi lai, siamsiam leu zut sa mang su. Namdangte tawh laikhuang pumsak Topa, laikhuang hong pumsak Topa. Ko a dingin manpha lua zenzen Topa aw. Manpha lua cia Topa aw. Tu ciangciang na kuin. Tu ciangciang, tu ciangciang, tu ciangciang, tu ciangciang, hong nusia kei lo Pasian. Ka ma ciang suan khempeuh nangma thahatna tawh hong gualzawhpih den aw, Topa aw. Mali lei-ah, mali lei-ah, Topa kong liansak uh hi. Thupha piaktak Zomite hong hisak aw. Thupha piaktak Zomite hong hisak. Nang nong it bang kote hong hisak aw. Nang nong it bang kote hong hisak aw. Tongkha lungsim, tongkha lungsim, nang deih bang nungta siam ding. Na thu bangin na nasem muanhuai dingin, na thu bangin na nasem muanhuai ding. Ka nuntak upna ding hong zang aw. Ka nuntak upna dingin hong zang. Tu ciangciang, tu ciangciang, tu ciangciang, tu ciangciang, tu ciangciang, tu ciangciang, hong nusia ngei lo Pasian. Ka ma ciang suan khempeuh nangma thahatna tawh hong gualzawhpih den aw, Topa aw. Everlasting, everlasting gospel thupha gen dingin leitung khempeuh na sep kizo nai lo a, na sep kizo nai lo a, na sepna pilna siamna ka nei lo a, pilna siamna nei lo zong Khristian dangte na hong huh ngei lo ding a, na hong huh ngei lo ding a. Deihsa sin lo i sep thei bang bang khawng a lak hunte thei lo kal hong pei ding. A lak hunte thei lo kal hong khek ding hi. Amen. Tu ciangciang, tu ciangciang, tu ciangciang, tu ciangciang, tu ciangciang, hong nusia ngei lo Pasian. Ka ma ciang suan khempeuh nangma thahatna tawh hong gualzawhpih den aw, Topa aw. Tu ciangciang, tu ciangciang, tu ciangciang, tu ciangciang, hong nusia ngei lo Pasian. Ka ma ciang suan khempeuh nangma thahatna tawh hong gualzawhpih den aw, Topa aw. Tu ciangciang, tu ciangciang, tu ciangciang, tu ciangciang, hong nusia ngei lo Pasian. Ka ma ciang suan khempeuh nangma thahatna tawh hong gualzawhpih den aw, Topa aw. Amen. Wei, i Topa, i Topa phatdan, i Topa a lungkim diam mate. I nuih mai kei lo mahmah ngei, guai, nuih mai ding e. Topa phat cih ciang nuih mai ngiat ding. Nuihsa Topa phat ding e. Mate. Tua leh i Topa zong lungkim deuh ding cihna um ing e. Ina, Jesu na sungah a om nak leh nuih mai ding hi teh. Jesu na sungah a om nak leh na nuih mai ding pen hamsa sa lo ding hi teh. Amen. Ina, haksa maw bai cihna, Topa phatna nei zia nei leh. Khut beng zia nei. Lotci lungngai in sanggam aw, luhek khat bek tawh gupna tan. Luhek khat bek tawh gupna tan. Thudon lo hang bek hi lo maw? Lo hang bek hi lo maw? Jesu sung na om hiam? Nang sungah om na kha le na khempeuh baihsa ding hi teh. Amen. Ina, a ban ina, tua sisan hi. I Topa sisan bek ina eite ina midik i tang thei hi. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. Aw, a tan hong bawl lamdang e. A tan hong bawl lamdang e. A hong itna, aw, i Topa hong itna lian. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, aw, itna sisan hong luangin a hong tanta. A hong tanta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Lamdang e, a hong itna. Aw, tua sisan ahi ka lungnop a kipna. Tua sisan ahi ka lungnop a kipna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Aw, kei a ding, kei a ding aw, ka damna tua sisan hi. Eima uh dan a om in i leng zel a, amah i heisan laitak nawn a hong it Topa hi. Amah i heisan lai a hong, aw, lampial sang a i om zongin a i Topa hong it lailai zen hi, sanggam aw. Topa it bang itna dang a om lo e. Topa it bang itna dang a om lo e. Aw, tua sisan ahi ka lungnop a kipna. Tua sisan ahi ka lungnop a kipna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross, Calvary Cross a sisan hong luang khia. Aw, kei a ding damna, mihingte it vangin maw a hong thuak a, i mawhna liammate khempeuh i Topa Jesu sisan in damsak ta hi. A damsak ta. Aw, mite dia hinna lui a hong luan lailai. Mite dia hinna lui a hong luan lai. A dawnta ding a damna tui ahi. A dawnta ding damna lui a hong hi ta. Aw, tua sisan ahi. Tua sisan ahi ka lungnop a kipna. Aw, tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw, ka damna tua sisan hi. Aw, tua sisan ahi ka lungnop a kipna. Tua sisan ahi ka lungnop a kipna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw, ka damna tua sisan hi. Aw, kei a ding aw, ka damna. Kei a ding aw, ka damna tua sisan hi. Lungdam ung ei Topa, mawh nei pipi, Topa it bang het lo, ngaih bang het lo. Ahi zongin Topa aw, nong it a, nangmah in na sisan tawh kote nong tatkhiat man nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa lungdam ung. Hih effort te zong Topa nitak masa panin ah, nitak lina ciang gualzawhpih a, nitak ngana nuamtakin nong kipatsak man zong Topa lungdamna kong ko uh hi. Hih hun sungah nangma min phatna la ding hi taleh Topa, nangma kammal pulak khia ding siapa mul le kamteng zang inla, ka hunte uh a patna pan a laizang a tawpna dong nangma Kha Siangtho ompihna tawh gualzawhna nong ngahsak ngiat ding uh tin Jesu Khrist min suangin hong ngen ing, hong san a vanglian kong biakpa aw. Amen. I vekpi in tu kik dei le. Hello, chairman in kisai in a mangngilh vat kha nge guai, kei ding kisa lo kha maw. Hi na, la sak zak nop sa lua hi in, tua sisan ahi ka bang lung a kimna cin a guai, tua sisan pen dena i la sak sung na lungsim uh ong lawng kha tam maw. Hi na, dena i siapa i thugen mate tua sisan a gengen tuni na tua la in a i lungsim tampi tak ong sukha ding a lamen ing. Hi na, Topa na mimal kim khat ciat ong hopih hen la guai. Tuni tak pen mate, tua i crusade pen mi lah tawm tuan lo, lah tam veva tuan lo mate, a ngeina teng mah paipai in hih teng pen Pasian in ah mate, i thaman pen ong koihsak ngiat ding hi. Mi tawh a kibang lo mate, tuni in ah i thuzakna hangin a lungnopna pen eite tungah ong pia ngiat ding hi cih tua i vekpi in ah tha la khawm ni cih kigen nuam masa hang ei. Tuni a i hunte siapa i sap ma in ah, lasa ding mate, Sia Bawi eite la kang kil thei manin ah, Sia Bawi a sam hi ni in ah, Sia Bawi in ah la ong sak sungin ah sumpi donna tawh a zom hi ni in ah, sumpi ong donsak ding in ah, Lia Bawi Muang le Lia Vungpi a cial hi ni in maw, sumpi apna ong neihsak ding in ah, Sia Cin Ngai in ah sumpi apna neihsak le maw. Tu in ah Sia Bawi i sapna na guai khutte beng ziazia nei leh. Lungdam mahmah ei. Hih tengah kong kihel theih nadingin ah hong innkuan bawl mahmah. Hih teng bel kei zong kintek sang mahmah ta ing. In ah, siate, makai vaihawmte nakpi takin lungdam cih a masa in ah hong gen nuam ing. Kei zong un mahmah. Zomi bup crusade a ten zong hong gen in, tua pen pai ngap lo. A ngai tengah pen ka ngap kei ta zong pai limlim nuam. In, tuni tak kong sak ding la pen hi leh kei phuah hi lo in ah, Sia Gin Sum i a phuah hi in, Banzal hong len in cih, ka thalak mahmah tu teng. Tua la bekbek ngai, zingsang ngai, sun ngai, zan ngai. Tua tawh ka tha lak mahmah na la hi, na ngaihsak un la. A thei i om kha tam maw? In, a thei i om la zong sakpih hiau vo. Ulian zong thei kha inteh. Sangga luan khin sialsial veng, ka nunna lumei bang thleng ziau ding maw? Laukha zatam se nelgam bang, dangtak gimna ah va bang thumthum e. Van lau hong nem in, lungkham sinkham in huihpi in hong nawk e. Vanzal hong len in, kuam bang hong sak aw. Melma za tam lakah hong veng aw. Zan mial bang nunna na vang hong tan in, na mi siangtho tampite zong mial sung khualzinna zai thapat bang e. Vanlau Kha Siang aw, nauruai bang hong vei in, lungzuang za tam sial nau bang heh hong nem in, lungkham sinkham in huihpi in hong nawk e. Vanzal hong len in, kuam bang hong sak aw. Ka khualzinna ah themna ka tuah ciang, muvanlai tha hong buan in Topa aw. Jerusalem thak aw, ken hong ngai veng. Leitung nuntakna ken do zo lang e. Vanlau Kha Siang aw, nauruai bang hong vei in, lungzuang za tam sial nau bang heh hong nem in, lungkham sinkham in huihpi in hong nawk e. Vanzal hong len in, kuam bang hong sak aw. Vanlau Kha Siang aw, nauruai bang hong vei in, lungzuang za tam sial nau bang heh hong nem in, lungkham sinkham in huihpi in hong nawk e. Vanzal hong len in, kuam bang hong sak aw. Lungkham sinkham in huihpi in hong nawk e. Vanzal hong len in, kuam bang hong sak aw. Vanzal hong len in, kuam bang hong sak aw. Lungdam mahmah ei, Topa minthanna hi hen aw. Sumpite am ni maw. Van a sang malom kong biak uh Topa Pasian, nong hehpihnate i kicingin Topa Pasian, kum thak sungah hih bang na effort meeting ka neihnate uh Nitak ngana bang nong kalsuanpih to zelnate hang lungdam thu hong ko hi ung. Topa tuni a kong paipih uh hih sumpite zong nang kiang ngap kik hi ung. Topa a khia mimal kim tungah thupha hong piaksak ta inla, hih sumpi khiatnate hangin ah Topa na mat thu sungah zung thuk kha a, sepna bawlnate ah mapai dopainate zong cidam lungdam thupha teng piaksak ngiat ta in. Topa hih sumpite hangin ah zong kha mangthang mat nang hisak ngiat nang dei hi. Thu khempeuh muan nang suan nang nei lo ka Topa Jesu min suangin kong ap hi Topa ka Pasian aw. Amen. Ok, langsaksak Sia Bawi ahi zongin a sumpi hong donsak ngapsakte tungah nakpi takin lungdam ko hang hi. Tuna hih hun Siapa mate tampi pen om ih manin ah tuni pen la tua zah ci phot ni in ah Siapa hong kahto hel la man ah hun a deih tantan mate zani sangin ah minute 10 banga kipan baih zaw ih cianga Siapa hong khawl baih tuan lo ding maw. Ama pen nai 10 le langah a man lianlian hi in ah. Tuna Siapa guaisam ni leh hehpihna tawh Siapa hong kahto hel la man a deih tantan hun hong la ding hi cih. Khutbetna tawh muak ni leh guai Siapa a lek a zang ni Kha Siangtho. Hello. Ale, zana sang mataw tuni in ah kim zaw leng kilawm. Hia lai-ah a nung penpen ah ka muh ngei khat tawh kibang pian. Lang ai na. Tuni ka muh thak ni ei. Lang i kimuh theih manin ah lungdam mahmah ei. Langte unau pen ko leilum ah unau khat bang a kituat hi ung maw. Ina kei zong leilum pan khang ka hih cianga. Ina lungdam ei. In, i laiphihnate ka etteh thupi mahmah ei guai. En, a veka a matpih pen kigual deudau mawk in a zawn lawh leng kilawm pian. In, zing a thai a bel ka haihkhiat pian kei le piang lo ding dan hi. Mataw. In, a vekpi a khat nai mawk le bang ci ding. Okay. A masa in ah, tuikuang i genna, tuikuang i genna pen tuiphumna hi na mataw. In tuikuang tawh kisai in ah, dotna khat hong om in sia, pawl dang panin ah, pawl sungah hong lut dingte tuiphum kisam lo cih tawh kisai bangmah a phi om lo maw ci in ah. Tua dotna khat hong om kua uh in tua pen a tom theithei nong dawng ning in. Seventh Day Adventist pawl dangah a kiphum khin phial zongin Seventh Day Adventist upna hih biakbuk sungah upna gui cing a theih nak leh kiphum kei in ci-in na thalsawl zong ut lo ding hi. Tua pen kei khan yo chet maw. Seventh Day Adventist upna deihtakin na tel nak leh hong kiphum ken na ci zong khasia zaw ding hi. Tua lo a ut lo pipi sial phum bel khiatna om kei. Kei muh dan maw. A ut lo pipi sial phum suk cih bel khiatna om kei. Jesu i nasep, Pasian i vaigelna pen a zangkhai ngaihsut, a thupi ngaihsut lo tawh kibang zaw ding hi. Ahi hang um taktak uh ahih leh bel kiphum lo cih bang in om zo kenteh. Bang hang hiam cih leh kei kiangah zong kum 5 bang khe zong sil nuam lo, tui zong kiphum nuam lo, nekkhawm zong a ne nuam vet lo pen kum 1 sung tentan Bible study ka piak khit teh sawl kul vet lo hi. Sia kei tui kiphum ning hi ziau le lai ve. Tua ahih manin tel sitset nak leh kiphum nuam lo cih bang om lo ding hi. Tua ahih takteh, bang hang hiam cih leh amau a pua lamah mun pawl dangah bang hanga tui kiphum, hih lai-ah a sungah bang hanga tui kiphum hiam cih a tel masak deuh thu kisam hi cih khat tua tawh dawng kiau nuam i ngei maw? Okay. Tuni gukna. Manta maw guai? One, number one. ABC tel, telsak ni ngei, bang hang hiam cih leh i laih pianpian kei leh mataw. Ngaihsut dan a nuam dinah. Bang hangin David le Bathsheba tezawl ta si hiam? Zana i gen pen David le Bathsheba hi ven maw? A zawlta uh bang hang si hiam? Okay. Nambat khatna, a cina in si hi. A. B na, a nu a pa mawhna hangin si hi. C na, a nu a pa tungah Pasian thuhilhna hangin si hi. A, B, C. D na deih lai na va? Okay. Nihna ah, Bathsheba in David sapna a ngah ciangin kumpipa sapna hi ci-in ah lungkim mahmah hi. Man maw man lo? Kumpipa zi ding maw ka hih ciangah maw taw. In, Bathsheba in a kumpipa i sapna a ngah takteh kumpipa zi ding hi maw ka hih teh cih pen lungkim mahmah hi. Man maw man lo? Okay, a thumna ah, a thumna ah, David in mawhna a bawlte pen Pasian tung ngiat ah a mawh bangin kingaihsun hi. Okay. Uriah tungah a mawhna ahi zongin midang tungah a mawhnate pen Pasian tungah a khial bangin, a mawh bangin kingaihsun ngiat hi. Why? Bang hang hiam? Eina, kumpi dinga sathau kinilh khin ahih man hi. Eina, kumpi dinga sathau kinilh khin ahih man hi. Bina, a biak Pasian, Pasian bia ahih man hi. Sina, Pasian taina thuak kisa. Pasian taina thuak kisa hi, tua hang hi. A, B, C. Ha? A question li pa, a thumna maw? David in mawhna a bawl pen midang tungah a mawh a kituat loin Pasian tung ngiat ah a khial a kituat hi ci. Bang hang hiam cih leh eina, kumpi dinga sathau kinilh hi, tua hang hi. Bina, a biak pen Pasian ahih man hi, Pasian bia ahih man hi. Sina, Pasian taina thuak kisa hi ci, tua hang hi ci. Okay. Lina, David in la a phuahna ah a mawhnate ka thupalsatna hi ci den kei hi ci, kinai mahmah den a tawh. Mate, eina, la a phuah tak ciang, zana i sin a la phuahte sungah 32 le 51 hi ven maw, zana i et. Tuate khempeuh i et tak ciang David in mawhna thu a gen takteh ka thupalsatna ci den kei hi ci. Tua ka thupalsatna cih a cihna a hangin, A, Pasian tungah khial kisa mahmah ahihna hang hi ci. Bina, thukham zui zo lo kisa lua hi ci. Sina, Pasian sathau nilh khat hi lawh ka hih man hi ci, tua teng hi ci. Bang hanga hong repeat pit ka hiam cih leh i genna a thu thei leng deih kaih cianga a kizom dinga hong hi cihcih hi ngei maw? Okay, zong baih ding. Repeat a kulkul na. No, that's fine, right? Okay. David le Bathsheba tangthu hangin hi bel free hi mai. Free mark. David le Bathsheba tangthu hangin nang bang phawk na hiam ci. Nang phawk bangbang at in ci. A man hi ziau e guai. A tawpna pen question baih mahmah. David le Bathsheba tangthu i genna hangin bang phawk, bang thu phawk na hiam? Na phawk thu khat gen in. Ok, tuni homecoming a sagihna, sermon sagihna maw. A phi gen ding ia gen lo ding? Oh, gen ding maw? Oh. Oh, ok, gen nai lo ding. A question zong thei nawn kei sing e. Ko om hiam? Ai le, tuni hih lai-ah Malaysia thugenna kong pai khak pen thupi, angtang mahmah, kipak mahmah ing. In Valvum ka om lai-in ah, Valvum a sangsia ka sep lai-in Valvum ten lungdam ing a cih teh kipak zen ing ci ei tak teh. In kei zong hih lai-ah kong pai pen kipak zen ing ei. Kipak zen ing ei. Ina, hih lai-ah lasate zong siam, lamakaite zong siam, zan bang mopawi ah lasate siam mahmah, hih a siapa zong siam mataw. In Zomi sungah lasiam hih bang i om pen a angtang huan mahmah hi. Nidang ko neu lai khawng pen cingsan hi den kei. Mate, ko neu lai khawng pen cingsan hi den kei. Pauno hi den kei. Mate, tun bel lasiam Topan tampi tak hong pia, laphuak siam zong tampi tak hong pia. In tu laitak bang a hoih diam hoih lo diam zong thei lo, ka u in zong la phuakphuak in tun, khui khat a bawl laitak hi na, VC in dawng khat saksak ven cin. Stephen Mang in dawng nih maw khat sa in cin. Bang a le Kam. Bang Kam a le, la Kam Set in zong la dawng bangzah hiam khat saksak dingin. Ka u bel amah kisik mahmah e. Pasian kiangah ka nget lai-a laphuah siam nading bek ngen in, a sak siam nading ngen kha lo ci aman. In aman la phuakphuak in ah, tun amau khui a bawl khualtai in a veka a vaihawmsak in ah, a bass tum ding bel Cinpi hi le kilawmsa ing. Cinpite pawl in tumsak ding dan hi. In bang hunte man ding hiam thei lo maw. In Zomi sungah zong Topan hong tawisang in ah lasiam, hih music lamah zong Topan hong tawisang. In guitar siam bang zong tam mahmah ta. Mate. Ok. Khawm khin ngai maw. A khatna bang a le guai i question. Eh? A patna bang a le guai i dotna. A tapa si ven maw. Bang hanga si? A sina bang ci? A biak Pasian i taina hang hi, ok? A nihna ABC lakah bang a le a dotna pen. ABC i tel pen hi vo a nihna. Maman maw, bang a a dotna. Eh? A dotna bang a? A dotna bang a ken mangngilh ta. Ya, ken ka, ok, man lo, mate. Ok. Tate a thumna bang hi leuleu a le. Ken thei nawn lo, computer sung bek a om. Eh? Bang hanga cih khat aina. A mawhna a bawl takte Pasian tungah a mawhna a bawl bangin kituat ngiat hi. Midang tungah tua hang, tua hang zong ci se lo, mi zong ngawh se lo. Pasian tawh, aw, nangmah tung ngiat a khial ing ci hi ci. Bang hang? No. Pasian bia ahih mana, ama biak Pasian ahih mana, ama tua lian. Ok. Ok, B. Kei tuate khat om lai a zom a, a kinai mahmah. Bang hanga aman Pasian kiangah la a phuah takteh a mawhna teng pen ka thupalsatna hi ci tangtang se hiam? Bang a? Ena bang a? Pasian. Bang ci e? Pasian ngiat pen ama a biak ngiat. Pasian amah le Pasian kikala kizopna bekbek aman ngaihsun zaw e. Ei na, tua hang. Ok. In a ngana bel ken thei lo. No thei, no phi ding. A na at khempeuh uh siapan ma dong pe ding hi ziak. A hiang ken en ding siapan, a pawlpi mite mat sum khawng a deihsak mana a veka mat a pia maw pia lo ci ken check kik ding e. Ok. A le lungdam ei le thungetna khat nei ni maw. Kong biak uh Pa Pasian, Topa tuni tak nangmah tawh pumkhat suahna thu gen ding hi ung. Kha Siangtho nong ompih ngiat in. Nidanga ka tel uh sang Topa tuni hong telsak zaw in. Nidanga nangma thu sungah nopsak ka sak uh sang tuni hong nuamsak zaw inla, Kha Siangtho lawnna mimal kim hong ngahsak in. Kei ngiat zong nangman hong zang in. Ka Topa Jesu min suang ki-ap ing, vana om kote biak Pa Pasian aw. Amen. A le tuni paipa zatzat ni, a lai sai. Nai 9 le minute 10 lian a kipanin 10 le lang lian a man ning maw. In thugen pen America kei ka om takteh 45 ai ve ka thugen pen. A hiang tun a zah nih a khan. Bang hang hiam cih leh hih teng pen kum bangzah hiam khat vei bek hong pai ding, tun pen tun ciah leng a ciah ding hi ta kaih cia maw. Ka nungah Suan Hau dana ka thu nai 1 le lang ta ka gen hi ven, ka nunga ten bang a gen ding di ei de cih tawh kei a ciah di lel kaih cia maw te. Ai na. Okay. I am the light of the world. Leitung i khuavak ka hi hi. Ama sungah nuntakna om a, tua nuntakna in mihingte adingin what? Khuavak ahi hi. Tua khuavak in khuamial lakah tang a, khuamial in amah a zo kei hi. Amen. Number 1, amah i cih Jesu. Jesu sungah bang om? Nuntakna om. Tua nuntakna pen mihingte adingin bang? Khuavak. Okay. In Johan a lian masa sungah tua Jesu a nei mi in bang ngah hi ci a le? Nuntakna a ngah hi. Jesu a nei mi in, Jesu in tawntung nuntakna ahih manin Jesu a nei mi in nuntakna zong a ngah hi. Tua nuntakna a ngahte pen bangci? Khuavak hi. Tua hi takteh kei in leitung khuavak ka hi hi hong ci. Note zong leitung khuavak na hi uh hi hong ci lo hiam mate? Ai na, tua ahih manin Jesu a neite in nuntakna nei a, tua nuntakna in i leitung nuntakna sungah khuavak hi a, tua Jesu kiang pana nuntakna a ngah mite, tua Jesu kiang pana khuavak a ngah mite bangci? Khuamial in zo lo ding hi. Khuamial lakah a tang dingte hi ve. Amen. In tua ahih manin hih lai-ah a thupit zia tuni hih thu sin ding hi hang. Zana pen biakbuk hi na, biakbuk, zan hala maw, a kong a lutna ve, ai ve maw. Tun i lut lian leh i vei lamah bang om ding hiam cih leh, hih meikhuam na om ding hi. Biakbuk sungah i lut lian leh bang om ding, i vei lamah meivak na om ding a, i tak lamah bang om ding? Moh na om ding in ah, a laizang lianah bang na om ding? Paknamtui halna tau na om ding hi. Okay? In hih pen bang hanga, hih kici lemlam se ai tam. A bawlpan hih ci danin hih leh hoih in teh cih khawng ai maimai dia. Hi lo ding. Pasian in a sawl hi ngiat. Pasian in a sawl. Bang hanga hih pen pak lemlam hiam? Okay. Khat khit khat en to ni maw. Hih pen bangzah tawh kham bekbek tawh kibawl dinga, kham bekbek pen bangzah hi ding hiam cih leh sekel 3000 tawh kibawl ding hi ci. Sekel 3000 i cih pen pong 75 pan pong 100 kikal hi ding hi ci. Suai bekbek. Tu laitak Kawlgam ah taciatta bangzah mana. Tu nungin ka ngaih a tawpna pen pelbel 38 hi ci leng. Teng 30 le teng 8. Tua pen taciatta ci o. Pong 100, pong 70 dingin tuat leng. Pong 75 pen teng 30 le teng 8 tawh miauh zen leng na hauh di veng tua zah nei leng mate. Aina, suai bekbek kham citak bekbek tawh kibawl dinga, pong 70 a tawm pen hi ding, pong 100 a tam pen hi ding hi. Bang hang hiam cih leh sekel in biakbuk sekel 3000 tawh na bawl ding hi ci hi. In tua khit takteh kham pen sek dikdek phot ding hi. Tu nungin kham thu khat vei gen khin ing. Kham in bang lim ci nga le guai. Hehpihna tawh sang naupang. Kham in bang lim cing. Jesu dikna, Jesu siangthona. Okay? Aina. In tua lim cing hi ci. In tawina khutlet a kung a nun a hai a pak teng sakhat hi ding hi. Okay? A tawina a kung a laizang a om hi ven maw. Tua khit takteh a nun dan om in, a pak dan om in, a gah dan om in, tua dena en kik leng na mu na. A gah pen koi lai a om? A tung penpen ah khat le khat a kizopna ah a pak dan om. Tate a kungpi le a hiangte kizopna ah a nunte om. Aina, en tua teng khempeuh sakhat hi ding hi. En kung khat pan hiang guk, langkhat ah thum, langkhat ah thum, hiang guk meng dinga a vekpi ah bangzah pha ding? Sagih pha ding hi. Hiang khat ah a nun a pak almond gah bang hai thum kibawl ding hi. Ok, thum tuak maw. Meivak kung ahih kei leh khuam tungah a nun a pak a gah a kibang li om ding hi. Tua dena tengah hiang kituahna nuai-ah a nun khat om dinga, hih tawh kipawl dingin taiteh le kuang zong kibawl ding hi. Ok. En, hih pen Topa in a sawl ahi ve. Hih dan, hih dan, hih danin bawl in ci-a a sawl hi. In meivak mit ngei lo ding hi. Paipah zatzat ni maw. In hih dente gen toto leng hong pai ding ahih takteh, in meivak pen mit ngei lo ding hi. In a kigawi olive thau siangtho tawh meikuang den ding hi. Ok. Dena i en takteh, sagih lakah a meitui pen koi pan hi ding? Olive thau hi ding, tua pen amau a gawi tawm hi ding hi a pana, Kalasai pana i lei hi lo ding. Maw taw. Kalasai pana i lei hi lo ding, Sensai pana i lei hi lo ding, ei ngiat in i gawi tawm sathau hi ding. Tua leh sathau, hih sungah sathau i thun takteh bangci thun ding hiam? A laizang pan bek sung ding. A nawl pan sung lo ding. A laizang pan sung lecin a vekah a dimte hong kikim ding. A laizang pan sung ding maw, tua sathau pen. In tua sathau sun khit takteh a mei ding pen koi pan la ding? Ok. A mei pen koi pan la ding? Bang mei zang ding? Tua mei i vak dingte bang mei zang ding? Ok. Dente tua ngaihsun ni maw. In Aaron le a tate in nitak pan zingsang dong Topa mai-ah kuangsak den ding hi, cing den ding hi. A Lai Siangtho mun sim nawn lo ding, zekai ding ahih takteh. Tua ahih takteh Paul in tua idea mah tawh hong vaikhak kik in bang hong vaikhak? Kha Siangtho mei na mitsak kei un. Hong vaikhak. Ok, tua hi leh koi pan ngah? In biakna tau ah, Moses in ah biakna tau hong kipat takteh Pasian in vantung pana mei khiatsuk in, tua mei pen mit ngei nawn lo, kum 1000 val mit lo a siampite na kem. Tua khit teh Solomon biakinn hong kilam in, Solomon in biakna tau ah thu hong nget khit takteh bang hong kuang leuleu? Vantung pan mei hong tuaksuk in, Solomon biakinnpi sungah mei hong kuang leuleu. Tua hi takteh meihalna tau tunga mei la dingin, tua khit takteh hih meivak khuam tungah meivak ding. Tua lo mei dang zang thei lo ding. Meivak sagihte in leitunga pawlpi sagihte limcing hi. Ok. Tun dena meivak pen bangzah? Khuam sagih. Tua khuam sagihte in bang limcing? Mangmuhna lian 1 a neu 20. Khat veivei nong et dan uh pen hong muang pha kei leu cin kilawm hi na. Mangmuhna lian 1 a neu 20 hong sim ning aw. Ka taklam khut sunga na muh aksi sagihte le kham tawh kibawl meivak tunna sagihte a kisai thusim in hih bang ahi hi. Aksi sagihte in pawlpi a kem vantungmi sagihte hi-in, na muh meivak tunna sagihte in pawlpi sagih ahi hi. Oi, sorry. Lamdang ei mate. Mangmuhna sunga pawlpi sagih thu kigen pen koi-ah na lakkhol khin? Topa in biakbuk sungah na lakkhol khin. Tua leh pawlpi sagih i cihte bangte hiam? In hih lai-ah na sim leu cin amau i a ne chet mata in hih pawlpi sagih i cihte in bang limcing hiam cih leh khangtawn khangtawna pawlpi dinmun a lim lai hi. In gentehna in Ephet in ah kum tua pan tua zah ken hong at lo in ah, Samaria, Samarna in ah kum tua pan tua in khangtawna pawlpi, Pasian pawlpi i dinmun a lak toto dinga sagih hong suah, pawlpi hong sagih hong suah in ah. Ok, Ephet ah, Ephet pawlpi tanglai-ah hong kiphuancil pawlpi in a thanemna bang? A itna masa uh nusia mansuah hi. Ok. In Samarna hun lai, Samarna hun lai-a pawlpi i dinmun pen in hoih mahmah, zong pahtak cing mahmah, ahi hang amau i thanemna bang? Na thuak dingte uh lau kei un ci. Bang hang hiam cih leh tua hun laitak bawlsiatna hun sung ahih manin, kuaten bawlsia? Khristiante. Kuaten bawlsia? Rom kumpiten bawlsia, Roma kumpiten bawlsia ahih manin tua hun sung tenga pawlpi i dinmun a limcing hi a, tua sung ahih manin ah na thuak ding uh lau kei un ci message. Ok, Pergamos, Pergamos ah in pawlpi hong picing mahmah le, pawlpi hong picing ta in pawlpi pen nuam hong sa pian. Buildingte zong a lian ta, hong lian ta in mipite zong hong tam ta. Khristiante pen nidanga galtaite hong hi nawn lo in Ephet khua khawngah, aina Thessalonika khua khawngah, Korin khua khawngah sum le pai hong nei pian ta ahih tak cianga amau bang lamah hong tolh ta uh hiam cih leh Balaam kamsangpa hong zui ta uh hi. Ok. Balaam kamsangpa i cih bang, sum a deih mana Israel mite samsia dinga a kithawipa hi ve. A samsia theina, samsia thei tuan lo. Sum a deih mana. Tua hi takteh Pergamos pawlpite in Pasian pawlpi, Pasian tanu tapate hi napi in amau bang lamah hong kihei ta? Leitung hauhna lamah hong kihei ta. Ok? In Thyatira-te Jezebel nungzui in nu le pa vainek le dawnah thangtat uh hi. Pawlpi khat khit kan hong paito, a hun teng hong kikalsuan toto in ah Thyatira pawlpi pen bangci? Pawlpi mite pen Jezebel nungzui uh hi ci. Nu le pa vai-ah paktat uh hi ci. Nek le dawnah bangci thangtat ta uh hi. Tua hi tak ciangah Paul uh hun lai-ah bang na buaipih uh a le, milim mai-ah biakpiakna sa ne ding maw, nek loh ding cih khawng na buai ta uh. Hi lo hiam aw? In Paul uh hun lai-ah nek le dawnte buaina pen voksa le voksa lo hi dek lo. Amau Jewish mite hin voksa pen a lawna lawng vet lo. Laibu sungah amau a background ngiat uh pen Jewish background ahih tak ciangah hih nek le dawn vai-ah voksa peuhmah kihel kha lo. I theih ding a maw? A Lai Siangtho at ngiat Peter Jew-te a kipan amau a neu tung vua Jewish background tawh ahih tak ciangah nek le nek lo a buai uh takteh bang hiam? Biakna mai-a kiluisa ne ding maw, ne lo ding cih tawh buai hi in, voksa le voksa lo khawng tawh buai hi lo maw? Tua khat i tel ding. Okay, Sardis ah, Sardis pawlpite na zaksa na sansa uh thu lungngai kik un. En hong nungtolh ta uh ahih tak ciangah na kipatna uh phawk kik un ci hi in. Philadelphia, na ngah ding pahtawina lukhu kuamah in hong suh loh nadingin hoihtak kem in. Ai ve. Hih pen a thupi mahmah. Okay, tun ei hih hun nunung pawlpi pen bang pawlpi hi ta tun? Laodicea pawlpi. Laodicea pawlpite pen bangci? Sa la sa lo, vot la vot lo. Lum melmal. Lum milmial bek. Tua hi teh Pasian in bangci? Ka kam pan bangci? Hong siakhia dekdek ta. Kua teng siakhiakhia ta hiam zong i thei lo. In zing nitakte pawlpi Pasian in a haihkhiatna thu gen ni na. Okay? In hih Laodicea pawlpi pen Pasian in nawngkaisa ta e. Chinthoh nuam ta pawlkhat. Seventh Day Adventist leitung bup ah million bangzah kipha ta le? Bangzah? Million 23 le point something khat maw. Okay. Tuma kum nih lai-a ka lihla dan a bat leh Seventh Day Adventist sungah ni khat a mi bangzah tui kiphum? No, ni khat, ni khat. No, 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 no. I mean, nai khat. Nai khat. Nai khat a mi thum ta tui kiphum. Tuma lama ka tuat maw. Okay. In Pasian thupha tawh leitung bup ah. Tununga Africa mi tui kiphum bangzah? Teng khat. Ni khat bekbek a tui kiphum teng khat. Hi zen ai ve. Tawm lo. Lut ziahziah, lut ziahziah. Ahi hang a loma hong lut tam lua. Tua hi tak ciang Pasian in pawlpi pen bangci sa? Ninsa ta. Pate haihai ta i ve Topan maw. Okay. In dawimangpa zong pawlpi sungah a bawlsia ding le pawlpi a nawngkaisak dinga pawl zawnin dawimangpa zong lutlut e. Tua hi tak ciang Pasian in tua thei haih kul ta. Tua hi takte pawlpi sung Topan hong haihkhiat dan zong en ni maw. In kha lamah lum milmial hi ci bang, kha lamah lum milmial hi a cihna a hang pen bang teng hiam cih leh, number one, leitung neihsa hangin kha vai-ah a nei kisa uh hi ci. Okay? I tun i pawlpi in Loma Linda pawlpi in gentehna pakin ah pawlpi in, America pawl zato hoih penpen kua hiam cih leh RC te a, tua khit teh Seven Day te a. Loma Linda i zato bekbek ah siavuan bangzah, zato khat bekbek ah siavuan bangzah in sem hiam cih leh 1600 in a sem hi ve, siavuan bekbek in. I zato ah. Maw, siamah bel gen vet loh 3000 val. Siamah 3000 val. Siavuan a 1600 bangin a sem. Tua tengin nisiala na a sem. Nak gol hi ven mate, ei na. In tua hi takte i pawlpi in nei in ah, lian kei in, neihsa lamsa nei in, university nei in, leitung bup ah hah in, zato nei in, sikhan tampi takte kinei in, i nasepna khempeuh pen lian in ah, okay, Africa bup a natna hih malaria ngetphia natna khempeuh pen a beisak nadinga a sem pen i Adventist te vive ve. In cinopna lian in tua tawh kihisak ta, i kha lamah bangci, ei le ei lian kisa, ahi ding kisa. Okay? Tuate nihna ah bang a le, kha lam mittaw. Leitung hauhna liatna tengin i kha lam hong mittawsak. Thumna ah kha lamah Pasian dikna puan in tuam kha lo. A kha lamah ei le ei dik kisa, man kisa, man kisa lua i cianga lesson i kikupte i tawng dekdek. Nang sang ken thei zaw, kei a man zaw. Mate. Khatvei Atlanta Seven Day te bel hi kei, a pawlpi gen dan in ah, room no khat sunga meeting hong tu in ah, hong kitawng uh ahih cianga a kitup uh leh a kawm teng uh vang gawp e. Kitum kei uh, kitawng kei uh ciah a kawm vang. Tua a kipan a siapan bylaw a thak khat hong phuan pah. Hih okay tawh ki-um lo khan sung lo ah meeting bawl nawn lo ding. A bylaw a thak ahi ve. Kim le pam okay tawh kigawm lo khan sung lo ah meeting bawl nawn lo ding. Bang hang? Nasia lua ahih cianga. Indiana meeting a tut uh teh church pastor pan pistol khat hi a pua. Seven Day te bel hi sam lo ei aw. Seven Day te hi lo, a pawlpi gen lo ding. Tua dan khawng a ki-om ta hi ve. Okay. Tua ahih tak teh hih lai-ah kha lamah thei kisa lo tek e. Hi kisa lo tek, ei a tek man kisa. Tua ahih tak ciangah at Laodicea i problem pen tua hi ve. A Pasian thu le la thei lo ta. Ahi na, in Lai Siangtho pen a lum a let a thei gai a, a bek a PhD hi kei ta. Kei bang, Topa thupha tawh tu ciangciang PhD bel ngah het keng in a hiang, 1000 bangin lai hong khakkhak in ah, 2000 sum hong tuen lecin, nang pen PhD fit mahmah ta hi teh, hong ci den kei e. Tua ahih tak ciang 2000 pia leng amau PhD buai hong pia dih ziau le lai ve, kei bel, sual tua bang hehpihna sum kidong leng la 2000 a cinten a pia leng mai kum teh Doctor Mangpi hong pai ei. Tua hi ding ahi ve. PhD Doctor Mangpi hong pai ding. Tua dan a mi tam lo ta. Okay, Laodicea pawlpi i piahtana maw, hun nunung i piahtana. Tua hi ci. Laodicea pawlpite in Pasian kiangah a lei ding thu thum om hi ci. Nambat khatna, hauhna taktak ahi kham citak mei tawh a kitel upna kisam hi. Okay? In, tua ahih manin pawlpi in i kisap bang, kham citak ahi upna citaktak sitset kisam hi. Tun upna pen tam lo ta. Khala tam lo ta. Mate. In pawlpi in upna, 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 mi khempeuh in upna, dawimangpa in zong upna thu gen, hehpihna thu gen, siamangpi in zong upna gen, a vek a khala tam lo ta, tua ahih tak teh upna a man kisam hi, Laodicea pawlpi in. Ahi na, Laodicea pawlpi in i kisap upna kisam hi. Nihna ah dikna puanpi kisam hi. Jesu dikna puanpi kisam hi. Thumna ah, hihte pen ka ette na siam, na et siam un la bang hang hiam cih leh computer khat pan khat i change teh, na kilaih e maw. Ahi na, i koih dan na kilaih ahih ciang a. Okay. Khrist a tawh a kibang puanpak ci, mopuan. Okay, thumna ah mitza hong lei un, Kha Siangtho. Tua ahih manin Laodicea pawlpi in hih hun nunungah i kitangsap thu thum pen bang, upna, a siangtho upna, Jesu Khrist upna, ahi everlasting gospel upna ei ve i kisap. Okay? Gospel tam lua, gospel tam lo ta. Siamangpi gospel hi a, siapa gospel hi a, siapa gospel hi ta. Gospel tam lua. Tua hi tak leh gospel pen bang hi ding, everlasting gospel ahi kul hi. Tua gospel kisam. Okay, nihna Jesu dikna puanpi kisam. Thumna Kha Siangtho kisam hi. Meivak a ding khawl, okay, tua. Tun hih lai-ah meivak a ding a sathau koici ngah ding hiam? Meivak tui ngah, koici ngah ding hiam? Olive thau kigawi pan sathau siangtho hi ding hi ci. Tua in Kha Siangtho limcing hi ci. Okay, tanglai peka amau biakbuk sungah meivak khuamna nei in tua lai-ah a vakte uh pen olive thau mawkmawk hi lo, bang limcing, Kha Siangtho limcing a amau mei na vak hi na. In Jesu gualzawhna taktak a thuakna pen Gethsemane Calvary ah hi ci. Okay, tua khat. Tua ten nihna ah dena kham pen a kisek kham hi ding hi ci. Okay? A kisek kham hi ding hi a cih takteh Jesu i gualzawhna koi lai-ah? Jesu i gualzawhna pen koi tengah gualzo hiam ah? Jerusalem a lut a mi khempeuh in Hosanna ci-a a awt ziahziah pen a gualzawhna maw, ahih kei leh Gethsemane huan le Calvary mual tungah a thuakna pen a gualzawhna hi zaw? Calvary tunga a thuakna in a gualzawhna. Tua ahih manin tua kham pen bang hi ding, a kisek kham hi ding hi. Jesu i thuakna tawh gualzawhna ngahna hi ding hi. Okay. In thumna Kha Siangtho in Jesu thuakna tawh gualzawhna tungtawnin mihingte ngahna nasem hi. Meivak tui zingsang le nitak simin bang ci ding? Kithun beh den ding hi. Biakbuk sungah tua a thun beh ding pen kuate ci a le dena i Lai Siangtho simna ah Aaron le a tate. Tuhun hi le kuate hi ding? Siampite. Siampite i cih kua? Siate. Siamahte a pa dia. Siampite le ka sia, siamahte a pa dia. Bang pa mah lo dia, numei ordination na pia si uh a. Pastor pipi khawng a sem si a. A nasep hi ven. Maw taw, na ci uh na. Tua bek tham lo a nu le pate zong kihel hi. I innkuan sungah i meivak a tan den nadin tavuan a la dingte kua hi ding? Nu le pa ahi kul hi. Biakpiakna sungah meivak tui a mit ngei lo a a kikep den nadin siate siamahte in tavuan a lak bangmah in i inn sungah tua mei a mit loh nadin nu le pate in tavuan lak ding ahi. Amen. I tel thei na guai. In tua meivak thu gen toto lai ni maw. Okay. In meivak kung le a hiang sagihte ci en phat to lai ni. Pasian in leitung buppi sagih tawh uk hi. Man maw man lo? Man ahi a man lo? Leitung buppi hong ukna nambat sagih tawh uk hi ci, man maw man lo? Man e. A bawl lai-a ni khat, ni nih, ni thum, ni li, ni nga, ni guk, ni sagih. Ni sagih teh ni giat a om na? Om lo, ni khat panpan kik. Tua tawh leitung paipihpih ahi ve. Pasian in sagih bekbek tawh hong paipih hi ziau. Tua hi teh sagih pen Topa adinga ama nambat, perfection number. Ama i gualzawhna kicinna, completion. A nasep khempeuh zawhna limcing nambat sagih. Tua hi takteh Lai Siangtho sungah ni sagih Sabbath zong na om, bang om lai? Kum sagih Sabbath khawng zong Topa in hong koih lai e ve. Ahi na. In i lamet tun leitung pianzawh 6000 cing ta ci o. Ni guk cing ding hi ta, bang kum teh cing ding? Tu zawh kum nga kum guk teh cing ding. Tua hileh ni sagih kum 7000na sungah a kilut ding, kum 7000 Sabbath sungah i lut ding sawt nawn lo hi. Okay, a ni a kha vel thei khang a yang sawt nawn lo ding hi. En, tua khit takteh bang hi lai ding hiam cih leh, hih khempeuh a veka sa khat hi ding hi ci. Tua in bang limcing hiam cih leh, a laizanga a kung in ah Jesu hi a, kei in leitung khuavak ka hi a. Ahi na, note in zong bang ci, khuavak na hi uh hi, hong ci. Johan sungah, kei in lenggui ka hi a, no in bang ci, a hiang na hi uh hi ci ei takteh Jesu tawh pumkhatna a gen na hi. Amen. Hih lai-ah bia, bang dia hi ka sengsang dihdih lai zang ei a na cih uh leh Jesu sungah thu um mite pumkhat i hihna tua dinga Topa in a gel ahi. Tua hi takteh hih lai-ah a nawlnung penpen ah a hiang in meivak a tang dia. Tang veve. A laizanga pen Jesu ahi ve maw? Aina, a nawlnunga pen zong a hiang tawh, a kung tawh kizom ahih teh bangci tang veve. Tua ahih manin tuni-in leitung khuavak hong cih takteh amah tawh a kizom mite pen leitung a ding khuavak hi ding hi ci ahi ve. Ahih kei, amah tawh kizom kei leng khuavak a om thei dia? Om thei lo. Tua ahih tak ciangah i pawlpi sungah bang hang buai? Jesu kisam ahi ve. Laodicea pawlpi kisap bang, dena i genna ah Jesu i dikna puan kisam hi, Kha Siangtho kisam hi i cihcih pen a hang bang, a laizangah a kungpi ahi Jesu tawh kizom lo hi ve. Tua hi ciangah meeting i tutteh bang kul? Pistol kul ta. Hi lo hia? Meeting i tutteh bylaw kul ta. Okay tawh ta inn sung lo buangah meeting tu lo ding. Hi mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh America te i inn pen lamdang ahi ve. A pualam pan en le uh cin ta inn bekbek hi na, a hiang a sung pen drywall kici na, miphiu tawh kibawl hi na, i cih leng vang ziauziau e. Deihtakin naupang bang kimawl ding hi na, cin tai phei le a vang ziau ahi ve. Amah miphiu ahih ciang maw, drywall miphiu ahih cianga, in tembaw si deihtaka zut in hoih mahmah a sung pen drywall bek, a pua pen okay hi na. Tua hi tak cianga bylaw okay lo ah meeting tu lo ding a ci pen inn teng sia mang ahih ciang mate. Okay. In hih lai-ah mei in ah, note in leitung khuavak na hi uh hi. Meivak kung pan meitui kisunga a vekpi in dim hi ci. Ka kha tha bek tawh bangci na zo ding uh hi. Tua hi takteh i nasepna khempeuh ah Jesu a kung tawh i kizop lo a tang zo lo ding, Jesu lo tawh i sep khempeuh i thei lo ding. Lenggui ahi kei tawh nong kizop kei uh leh a ga na gah kei ding uh hi. Khuavak ahi kei tawh nong kizop kei uh leh na khuavak uh om lo ding hi. Tua leh hih pawlpi in kim le pam ah bang khuavak i lak a? Tua leh khuavak i cih bang hiam? Khuavak i cih bang a le guai? Okay. Zing ciangah question ding hong gen ning ei, hehpihna tawh na ngai vo. Khuavak i cih in itna tawh gamtatna pen khuavak kici hi. Amen. Tua meikhuam pen Jesu hi. Jesu in bang? Ki-itna hi. Tua Jesu ahi ki-itna tawh a kizom khempeuh in zong bang nei ding? Ki-itna a neih kul e. Tuate a meitang pen bang a cihna? Itna i gamtat khiatna khempeuh, i sep khiatna khempeuh gamtat hoih kici, khuavak kici. Tua manin Jesu lo tawh khuavak om thei lo. Hi ziau e. Okay, meihal biakna tau tung pan mei kila ding hi. Kha khempeuh na um kei un. Okay, tuni-ah hong thuk lut pian ning aw. In dena hia lai-ah i lut cil ah meivak, meihalna tau na om in tua pen Pasian in mei a tawhtawm hi in kuang liahliah den, am den ci o. In hih lai-ah biakna sung i lut takteh, a siangtho mun i lut takteh, meikuang na om in tua mei ding pen koi pan la ding? Meihal biakna tau pan la ding hi. Tua ahih manin na gamtatna a hoihna pen kua kiang pan hi ding? Jesu kiang pan hi ding hi. Amen. Pianpih a hoih nak tam lua. Kei Kawlte khawng ka muh maw, a lungsim ngiat uh a picing tam peuhmah hi. Ei pen tuitakhang bang lele, Nobel Zomite ci ngam keng kei. Kei bang tuitakhang hong kiphat le nuam pah, hong kigen se le. Themcik hau in sum nei leng kiphasak pah. Ina, tuitak khang a bangte hi ve ei. Kawlte tua ci dek lo hi, a pu a pa khang a mihaute. Lungsim uh picing mahmah. Mi tua ci e. A hiang Jesu a nei na uh a? Nei lo. Nei lo. Lungsim hoih mahmah in a hiang Jesu nei tuan lo ei takteh Pasian i khuavak tang thei tuan lo e. Tuan tua ei takteh hih lai-ah i neih ding in a number one. Tua mei pen Jesu limcing ahi meihal biakna tau. Tua meihal biakna tau in bang limcing? Singlamteh limcing. Singlamteh pana na lak mei tawh na hi ding hi. Tua ahih manin i kim i pam ah tun sia tam lua. Tua hi takteh dena ka gen veleh gospel tam lua. Tua ahih manin i gospel pen koi pan hi ding? Singlamteh biakna tau pana a kila gospel ahi kul hi. Okay? Tua bek mah Pasian a ding meivak hong hi thei ding hi. Nihna ah everlasting gospel lo a dang gospel kidop huai maw. Okay? Bang hang everlasting gospel lo a dang gospel kidop huai ci a, everlasting gospel lo a dang man lo hi cih bel hong zang lo ka hi aw. Bang hang hiam cih leh amau a theih ciangciang uh khuavak i muh zahzah tawh a kizong hi in, amau khuavak a full mu maw mu lo bel en thei lo mate. Aina, ahi zongin a man penpen bang everlasting gospel ahi ve. Pidaw, hiah Sia Mangmang om. VC te, Dalboi te, Pidaw ta pai phei. I khop bawl ding hi ta. Pa Dai hong ding to. E, va cing teng pai hi hi lian ahi ve. Nga ta. E, va cing gospel mah a thupi pen ahi ve tun. Everlasting gospel i cih bang Eden pana Jesu Khrist sisan tawh hotkhiatna, tua pen everlasting gospel ahi. I lawmte gospel pen amau koi pan hong pan? AD 31 pan hong pan. Everlasting gospel in tua gospel pen koi pan pan? Eden huan pan, Jesu sisan tawh. Leitung piancil pek pana kithat tuuno, tua pen deihtaka a pom tote ahi ve. I lawmte a pen zan diak ahi ve. AD 31 pana hong pat uh ahi ve, a gospel uh. Tua hi tak cianga sia dangte tawh kimu leng, no bel Sinai lamah leh ciahciah in hong ci e. Deksuai a nuih bang e a kisel di le kisel khop om ding. Tua hi tak cianga na mau bel no Sinai muala a leh ciahciahte hong ci in, ken bel no singlamteh phunga kipeipei in la, mai la pai lo, nung la kin lo, singlamteh phunga kipeipei lel takte aw a ci e. Aina. In tua hi takteh hih Calvary mual tunga a hong luangkhiam meivak i cih pen bang everlasting gospel hi. Everlasting gospel lo gospel dang om lo hi. Amen. Khatvei i lem le everlasting gospel i cih bang hiam cih, tua tentan i kipiak kal khat sung i gen khempeuh pen everlasting gospel ahi. Okay? Jesu hotkhiatna pen Eden huan mai pana i pat ngiatngiat hin vanthak dong a pai ding maw. Okay. Thumna ah, gen khin i ngei mate, thumna pen biakbuk gospel in bang everlasting gospel hi. Okay? Biakbuk thu i sinsin pen bang a gengen? Everlasting gospel a gengen hi ve. Mate, i ciapteh theih nading ka cihna maw. Amah, kei pen ka ut ut a, a pau hin ken kuamah hin kei pen kaptelte hi na. Kaptel pau ang kicing le zong ken na sa se lo. Ka ut le Zo pau pau, ka ut le, ka ut bang ken pau tawh kuamah a deidan hi lo. A yang, bang ia, khat veivei ahi lo khawng gen leng ciapteh baih sese i cia tua hang ka zat maw. Okay. Pa Dai bel ko a kithei lua e. Zan mahmah zong a kimu maw. Okay. Ci ni. Simsuk ngekngek ni tun. Everlasting gospel lo a dang a kidop huai zia. Kamsang nun bang ci gen hiam? Satan in khuavak vantungmi bangin hong pai ding hi. a khial a kipuahphatna lampi hong zang ding hi. Pawlpite in Pasian Kha Siangtho in na sem hi ci-in kipak ding uh hi. Okay? Number one, dawimangpa pawlpi sungah hong lut ding hi. Bang tawh hong lut ding? A khial kipuahphatna, a khial revival, a khial khanlawhna, a khial gospel tawh i pawlpi sungah hong lut ding a, pawlpi mite in bang ci ding? Kha Siangtho nasep hi ci-in kipak mahmah ding uh hi. Kidawm vo maw? Hih ZAC pawlpi sungah seideina khawng lut le bel dawimangpa hong ci lian ding kai ve ken. Bang hang? Hong gen tampi sim lai ding, ka laibu khat mangngilh e. Pentecost nunung pen a cih laibu ka bawl khat hi in, mai 60 khawng a pha hi in, tua sungah pawlpi sungah dawimangpa in false revival, khanlawhna man lo tawh pawlpi sungah dawimangpa na hong sem ding ahih lam ka atna khat a laibu om ahi. In tuate sung pana hih thum khawng kong lak pak hi maw? In, ahi hangin tua pen kha dangpi khat na hi gige ding hi. Amaute lawpna hong si-in a lawpna uh sangin suksia zaw ding a, leitung le pawlpi mahmah nusia ding hi. In, Seven Day sungah a lawp mahmah hong dong om dingin diang kei ding, lam ding, halleluiah tawh hong diang kei ding uh in ah, a sawtnate pawlpi sung pan tha ngah nawn le a thangahna hong bei dingin pawlpi pan, pawlpi nusia dingin pawlpi hong langdo ding hi. Tua mi Seven Day Adventist sungah hong om ding hi. Everlasting gospel lo, gospel dangte i kalsuan zia Adventist sungah hong om ding hi. Ni tawp ni ciangin pawlpi sungah thu lamdangdang le a thakthak hong lang ding a, thuman pan lampial theih nadingin hong khem ding hi. Selected Message, bu 2-na 14-na ah, fanaticism le a man lo theory-te thuman bangin kitangko ding a, Pasian mi a om lai sunte lakah bangci ding? Hong lut ding hi. Okay, fanaticism i cih bang? Seidei in a, lawp luatna. Seidei in lawp in diang ziahziah in. Mate. Tunung pawlpi khat, biakinn uh huih in len mang ahih ciangin huhna ngen in ah, huhna ngen in ko zong room khat pia in amau zong kikhawmsak in ah, in ka sual uh bel ngol ngil zazen. A luplupna uh maw, a kipeipeina uh. A siapa bang thu, a siapa bang hong lam, hong lam, lam, lam in a siapa bang a thu, a bang a kha in na a sep luat ciang a leilak a lop lumsa thu ngen hi se ve. A tua pen a siapa lumsa thu a ngen pen a gei a nupi tengin bang ci. I siapan thupha hawm hi ci ta dih lai zong a nupi tengin hei, hei, hei ci ngeingai kei. Hong pai ding maw? Fanaticism le a man lo theory thuman bangin hong dik tangko ding hi. Pasian mite sungah hong lut ding hi. I kidop ding maw? I kidop ding. Mei siangtho lo i cih tua hi. Mei siangtho lo, kha siangtho ahi lo. Tua ahih manin khuavak tuate na en le uh cin deihtaka Pasian thu um hong kici dingin ahi hang a nuntakna ah itna a gah dia. Ka buaina pen hih lai a khangnote om in no hong ci lo ka hi aw, hong thum masa ing. Ahi hang pawlpi dangte ah a bang dia pulpit tungah la na sak uh ciangah kap duahduah zezen na bin thu kigen le mang dildel a ka om kai a guitar tum teng bei ta. Praise and worship bek kikhopsak kei. A praise and worship laitak hia ci khitui bang luang zezen, kap duaiduai zezen. Thu kigen in mang. Khiatna om lopi. A sungah Kha Siangtho taktak om le thu kigen zong nuam a sa kei ding maw? Na cina va. Tua bang kipattahna lakah na paidah mai leu cin hong deih hi ngei ken. Okay? Praise and worship bek biakna hi zenzen lo. Phatna bek biakna hi lo. Biakpiakna i cih pen itna tawh nungta a Pasian deih gamtat hoih khuavak neihna pen biakpiakna hi. Okay? Hun khat tawh man zenzen lo. Hun khat tawh man lo biakpiakna i cih pen i khantawna, a sun a zana Topa a dinga khuavak tawh nuntakna pen biakpiakna hi. Lasakna tawh biakpiakna hi zenzen lo hi. Tua bek biakpiakna hi lo hi. Aina, in hihte i pawlpi sungah lut ding lauhuai mahmah hi. Hun nunungte tuate hong om ding hi. Ni tawp ni ciangin pawlpi sungah thu lamdangdang le a thakthak hong lang ding a, thuman pan lampial theih nadingin hong khem ding hi. Fanaticism i cih tua hi ve, lawp lua. A yang a lawpna kiam le bangci suk thei zel e. Upna i cih pen lawp zel, tui takhang a bang ding hi zen lo. Upna i cih pen Jesu Khrist i up khit takteh i sungah itna a gah ding hi, tua pen upna taktak hi. Okay? Upna taktak hi. Seideina pen upna hi lo hi. Lawpna bek hi. I telsiam na? Seideina i cih pen lawpna bek hi a, upna hi lo hi aw. Tua lawpna pen kiam thei, bei thei. Upna taktak pen a man le itna hong gah ding a, tua itna tawh na gamtatna pen thuman le gamtatna khuavak hong hi ding hi. Okay? In khanlawhna man hong tung ding hi ci. Galpa in khanlawhna a khem tawh dal ding a hanciam ahi hi. Okay? In hih Great Controversy laimai 464 ah Adventist sungah khanlawhna man taktak hong tung ding hi ci. A yang tua khanlawhna man taktak hong tun ding pen dawimangpan thei khol ahih takteh hong tun loh nadinga mang tawh na dal ding. Khanlawhna a khem tawh na dal khol ding hi. Tua hi ve i buaipih tun. Pasian Kha Siangtho in ei sungah guah nunung bua nuam, guah nunung bih pen mi hotkhiatna nasem nuam dinga Topa i sawlna, aina Pasian nasem dinga diankhiatna dinga Pasian i vangliatna piakna tua guah nunung. Pasian in a guah nunung hong buasak nuam hi. Ahi zongin tua guah nunung i dawl loh nadingin, i kipelh nadingin aman bang tawh hong khem ding? Khanlawhna man lo tawh hong khem ding hi dawimangpa in. Okay? Tua pen hun nunungah hong om ding hi. A man lo seideina, biakna khanlawhna le theihnopna a toksuah thu lamah a makaih dingin a thakthaknate hong lang ding hi. Pasian nasepna masot nadingin kikhalna, ki-ukna, vandai tui a ngah hanciamna munah bang hong om ding? Fanaticism i ci, upna uangtatna hong om ding hi. Upna uangtatna le lunglawp biakna in a kigamveng hi a, tua bang biakna a siangtho hi cin ngaihsut dingin pilna kipiak ding hi lo hi. Okay? Fanaticism. Fanaticism i cih dena seideinate, dian ziahziah, lawp ziahziahnate, tuate Kha Siangtho nasep hi ci-a kipiak ding hi lo hi. Hih pen bang hanga hong at hiam cih leh Indianapolis ah Ellen G. White a nuntak lai-a Indianapolis ah Seven Day veve hi in amau lei, amau a innte pen Indianapolis ah innte pen a lei sungah basement kici in ah lei sungah room khat nei lai ve, inn khat nei, tua khit takteh a inn hi in ah hih cin en lecin a inn pen that khat dan hi ziau napi in a hiang a sung va lut lecin amau basement nei in that nih maw. In tua hi in ah kamsangnu hun lai-a tua basement ah a kikhawm Adventist-te mah hih dan lian na nei khin. Okay? 1904 kum, 1890 le something lai pek pana Adventist sungah hih bang biakna hong om khin. Hong om takteh kamsangnu in hih lai hong at hi ve. Hih bang lian mah hun nunung teng piang kik ding hi ci-a ana at hi. Maw, in tua hun lai amau bang, amaute hihte pen tu khawngah i kim i pamate in pen a zekai lua, 1890, 1900 kim pek khawnga Indianapolis ah Seven Day biakna sungah hih hong om khin. Bang hi uh? Hymn-te bang a deih uh sa in tua pen repeat kikkik in la dawng khat bekbek pen sagih vei khawng sa in tua tawh liang in lam in ah nuamsa in ah tua music sung ahi cia hi ci in ah feeling khan in ah. Aina tuate a nei uh. Tua tak cianga bang ciang tung ta? Okay. Ka gengen. Kha pasal a nei tawh, kha zi a nei tawh, tua teng tung ta. Tua pen hun nunungah hong piang kik ding hi. Kamsang nun na gen khawm. I kim i pam ah piang ta hi. I muh hi. Okay? I dawm ding hiang. Tua ahih manin mei siangtho lo, Calvary mual tung pan lo mei siangtho la kei ni. Amen. Tua upna sungah zung kiptek din Topan thupha hong pia hen. Meihal biakna tung pan bekin mei kila ding hi. Zuau thuhilh siate kidawm ding hi ci. Okay. In kha gilo thum a cihte bang cih? Uiphuk kam sung pana hong pusuak kha gilo thumte bang kua tenga le guai hehpihna tawh. Sapi, gulpi tawh, sapi tawh, kamsang man lo. Aina. Tua ahih mana Pasian lampanga Trinity i cih, Pa, Ta, Kha Siangtho a om bangmah hi lam zong Trinity a zuau om in a, a tuh om in tua pen bang gulpi tawh, sapi tawh, kamsang man lote. Tua ahih manin Timote sungah hun nunung takte bang ci? Zuau theisia tampi hong khang ding hi. Zuau thuhilh sia tampi hong lang ding hi ci. Kidawm un ci. Philippi a lian 3 a neu 18, a neu, Philippi 3:18, 19 bang ci? Tua zuau theisiate i cihte kuate hi ding hiam cih leh a Pasian uh pen bang hi ding? Gilpi uh hi ding hi. Hong up tuak kei ve uh tua ka sim lai dia. Philippi a lian 3 a neu 18 ah hong sim ning aw. 18 pan hong sim ni. Bang hang hiam cih leh Khazih singlamteh gal in a do mi tampi gamtat zia note kiang kong gen ngei zel bangin tu-in zong khitui luangin kong gen kik hi. A gen takte serious lua kisa bang ci gen? Khitui luang liangin kong gen hi ci. Tua pen bang ci? Amaute a tawpna ah siatna a thuak dingte uh hi a, amaute Pasian in a gilpi uh ahi hi. Gilpi zong, gilpi Pasian a zong, sum le pai bek a zong, hauhna a zong, sia tampi takte hong lang ding hi. Zangkong ah, kua nai a lai sai, nai lang bek nei lai ven ka hun cing kei ven ah. Zangkong ah khat, ei ang gentehna ang gen veve lai ning. Zangkong ah thungen pawl khat om ahi ve. Thungen in thusuak, thungen pawl khat om in. Gentehna in hiah Sia Daniel te kiangah a pai ma vua, amau li le nga khawng phai in ah, a pai ma vua, thungen phoih a pai ma Sia Daniel te bangci dan hiam, a background teng deih taka kan dikdek phot in ah. Inn kim inn pam teng dong phot. Tua tak ciangah tua thungen group hong pai thu hong ngen in Sia Daniel te kia thu ngen in a la cia thu hong ngen khit tak ciangah Sia nu nang pen a tua ci lo na hiam mate, Sia pa nang pen tua ci lo na hiam, tun a beisa na tua ci pen hong tua ci ta ding hi cin deih taka gen ahih ciangah Sia nun a ci kala kithei ngei la hi lo hi te thu ngen nuai hi mah a si e. Lapgip zong bek sia tampi tak hong lang ding hi, okay? Kidawm ding hi hang. Paul in na gen khol khin ahi ve. Gilpi Pasian a nei gospel sia tampi tak hong om ding hi. Om maw om lo? Hehpihna tawh no na mu tam thei nuam kai tek hong dong pha lai ning, om maw om lo? Tun om khin, kidop ding hi zia. Kidop ding. tua dan siate kiang pai se loh ding. Bang hanga pai se loh ding ci ka hiam cih leh, tuate pen a zang khat om ahi ve. Dawimangpa khutzatte hi. Okay? Gulpi tawh bangteng kipawl ding, gulpi tawh, sapi tawh, zuau kamsang teng kipawl ding ahih cianga, gulpi in ompih ahi ve tuate. Thugen zong siam kha ding, a gen uh 99% zong man kha ding, ahi hang a gospel uh pen everlasting gospel ahih kei leh a zuaupi hi. Okay? I tel ding maw? Singlamteh hangin pianthakna ngah lote in khuavak nei zo lo ding hi. Meivak khuam tungah almond a ngum a pak a gahte in piangthak suahkikna, sihna pan nuntakkikna limcing hi. Korah, Dathan le Abiramte in Moses hong langpan uh in, tua khit takte amau ciangkhut khat tek, beh khat tek khat tang pua uh ven maw? Tua khitte biakna, thukham singkuang mai-ah kikoih in a zing a, zan khat kikoih in a zing ciang a et kik uh teh bangci, Aaron ciangkhut pen a pak tawh a ngum a gah a veka na om ahi na. In tua in bang limcing, Jesu kiang pana pianthakna a ngah taktakte i nuntak zia limcing hi. Tua ahih manin hih lai-ah i nuntakna a gah zong om a kul e. Aina, kha gah, kha silpiak in pai toto lai ni maw? Mei siangtho lo tawh Korahte lawpna, a tawpna amau le amau mahmah Pasian adingin hanciam mahmah kisa uh hi ci. Korah, Dathan hong pian takte, Moses hong langpan takte, aman bangci hiam cih leh, amah mah Pasian vaihawm hi, Pasian hong theihsak hi. Inah, Moses i makaihna pen hoih lo lua i takte, a puahpha dingah Pasian in kei hong sawl hi cin amah le amah kingaihsun hi ci zan ahi ve. In Moses te unau makaih zia a zekai luat ma-in, kikhelna khatpeuh a pian nadingin Pasian in lam hong lak hi cin amah le amah kingaihsun hi ci. Tua dan kek bangmah a, amah le amah a kipiatawm, mate, Pasian kiang pan hi lo, amah le amah a kipiatawm sia tampi hong khang ding hi. In pawlpi hong hawmthawh ding, i GC te makaih dan man kei, a sumpi zek dan man kei, sawma khat man kei, sawma khat ei le ei zang ni, i conference te zat dan man kei, tampi tak sia hong khang ding. Okay? Khang ding. I siapan tua ci, i siate tua ci. Tampi tak hong khang ding hi, kidophuai mahmah. Tua pen, tua lungsim na neih leh Kha Siangtho ahi lo dawimangpan hong bawhpah lian dingin, pawlpi a langpang dingah Topan hong, dawimangpan hong zang kha ding. Kidophuai mahmah hi. Tua ahih manin piangthak taktak i hih leh i nuntakna bang i muh kul, Aaron ciangkhut bangin a ngum a pak a gah kimu ding hi i nuntakna. Tuate Kha Siangtho gah i neih kul hi. Kha Siangtho silpiakte i nuntakna kimu ding hi. Note in leitung khuavak na hi uh hi. In meivak khuam Jesu tawh a kizom hiangte hi hang. Kha Siangtho in Pasian itna hong guan hi. Gamtat hoihna in bang itna nasep hi a, tua pen khuavak kici hi. Meivak khuam panin khuavak in biakbuk sung khempeuh melhoihna kilangsak hi. Okay? Hih pen a thupi mahmah hi, pai lai ni maw? Biakbuk khempeuh pen, a kawm khempeuh pen bang kizut hiam cih leh kham bekbek a kizut ahi ve. In khuazing le khiatna om lo, tua khuazing le bangmah kimu lo. Ahi hang tua meivak ah mei hong kivak in mei a tan takteh a meivak in tua kham kawm teng pen kap zihziah ahih cianga biakbuk sung pen kham mel vive te hauhau hi ci. Tua pen vantungah Ellen White in a muh takteh tua i hoih dan pen leitung kam tawh gen theih ding hi lo hi ci ahi ve. Aina, kham bekbek te zeizai kei hi ci ahi ve. Tua meivak hanga. I telsiam hia guai? Tua meivak hanga biakbuk sung khempeuh, kham a kizut khempeuh, etlawm mahmah, melhoih mahmah te veuvau hi ci. Tua hi takteh Mate lian 5:16 ah Topa in bang ci, mite in Pasian a phat theih nadingin bang ci, na khuavak uh mite mai-ah na tangsak un. Tua meivak in biakbuk sung khempeuh tangsak in a hoih mahmah bangin Nang Jesu tawh kizomin Jesu bang zia le tong bang nuntakna nei zo hi lecin Khristian lawkah pen hong tang heuhau ding, etlawm mahmah ding ahi ve. Gandhi pen Lai Siangtho simsim in ah, a diakdiak a a sim pen Mate lian 5 sung sim ahih ciangin hoih sa lua, thupi sa lua. London ah Khristian biakinn ah kikhawm dingin a pai leh tua Khristian ten a sung na lutsak lo. Jesu hoihna khempeuh tua lah mial pah hi ve. Hi lo hia, na ci uh na. Tua ciang lan in hin Gandhi pen Khristian biakna lunglut a biakinn ah a va pai pen a nikten puansilh zia le a omdan tawh biakinn sung na lut lo sak lo ahih ciang Gandhi pen a sih dong Seven Days, Seven Day hi lo, Khristian suak lo. Ahi hang Jesu i teaching pen aman deih mahmah hi ve. Ka khua uah ka va ciah leh mi khat tawh kiho in ah ka kihoho leh, no Seven Day te na thugen uh bel hoih mahmah ven. Zong Seven Day zong um mai ing, zong hong suak nuam mai ing. Ahi hang Seven Day hong suak leng tua na pawlpi sung vua hia pa, hia pa, hia pa tawh biakpiak khop ding bel ut kei mai veng aw. I khuavak ka koih mawk i hiam? Ok? I khuavak ka koih i hiam? Tanglai-a biakbuk sungah meivak in ah, melhoihna khempeuh tua meivak hangah biakbuk sung a melhoih bang mahin nang hangin Seven Day Adventist pawlpi a hoih dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi ei, tuni takah i point pi, ok? I point pi tua hi ei. Tua hi takte Topa Jesu in na gamtatna phate uh hangin Pasian min a kiphat theih nading a ci ve leh, mataw. Ok? En. Pai lai ne guai. Meikuang sak tawntung ding hi. I theihsa hi. I kheng zatzat ni na. Meivak khuam sungah meivak tui thun kul den hi. Zingsang nitakin thun den uh hi. Tua hi leh bangci ding? Tua hi kei leh na mit ding hi ven maw? Ok, zingsang nitak a thun den kua teng? Vak tui zingsang nitak a thun den kua teng? Tua leh no meivak tui thun lopi a nasem ah a kuan den maw? Zingsang la thu ngen lo. Nitak ciang thu zong ngen tuan lo. Mate, ai na. Sabbath ni la kikhawm tuan lo. Lai Siangtho la sim tuan lo. A koi lai a Kha Siangtho tui thun mawk ding? Pawlkhat khat ten a nasep kawma siate thugen ngai in tua pen Kha Siangtho a thunthun khawng kisa kha hi. Tua bek hi lo ahi aw. Kha Siangtho meitui pen zingsang nitak ah i thun ngiat dia, Topa khut sungah i ki-ap ngiat ding. Ok. A Manglai hi sese ven them ci dik sim veve dih ni guai. Satan make every effort to lead people away from God. And he is successful his purpose when the religious life is drowned in business care. Topa Jesu in bang vaikhak, mei na vak uh teh bang khuh lo ding, seng le mei na khuh lo, seng khuh lo ding, lawh khuh lo ding hong ci ven maw? Tua mei seng khuh lo ding i cih pen bang hiam cih leh, kamsangnu genna, dawimangpa in nang pen nasep buai mahmah dingin, thu ngen man lo dinga hong koih dingin, Pasian mangngilh dingin, tua dinga tawh dawimangpa in hong zol ding, tua pen i meivak seng a khuh tawh kibang hi, lawh a khuh tawh kibang hi. Tua takte Christian hi napi in thu zong ngen ngei lo, Lai Siangtho simna om lo, i religious life, i biakna life pen bang tawh buai, leitung nekna dawnna, i business teng tawh buai, nasepna teng tawh buai, tua ding pen dawimangpa in hanciam mahmah hi ci zen ahi ve. Khat veivei pastor te na leng zong nipi ni bang buai lua in thu kingen man lo thei hi ve aw. Mataw. A tua ding a dawimangpa in hong seh, hong kaikai na hi mawk ahi ve hiah. He is successful his purpose when the religious life draw in business care. When he can absorb their mind in business, they will not take time to read their Bible, to pray in secret, to keep the offering of prayer and thanksgiving burning on the altar of sacrifice, morning and evening. Zingsang nitak meihal biakna tungah thu ngen man lo, i nasep teng tawh i buai takteh dawimangpa gualzo mahmah hi. Tua ahih manin Topa in bang ci, mei na vak uh tak ciangin seng na khuh kei un. Hi lo hiam mate guai? Okay. Khalam khuavak thutheihna i ngah nadingin mawhna i khailup ding kisam hi. Must sacrifice. Mawhna i khailup ding kisam hi. Ngaihsut gamtatna kicingin i ngah theih nadingin Kha Siangtho tawh kipuah kizep ding kisam hi. We must have the love of God with living, abiding faith. Jesu i itna, Pasian i itna pen a nungta upna tawh Topa kiang pan i lak den ding kisam hi. Okay. Man dekdek e guai. En. Marku a lian 14 a neu 31 sungah bang ci hiam cih leh, en, na en deuh vo. Meivak pen koi lai-ah vak lo ding den a, seng khuh lo ding, tun koi lai-ah vak lo ding ci a le Topa Jesu in. Lupna nuai-ah vak lo ding, lupna i cih bang. Bang hang lupna nuai-ah kuan vak zezen dia, hong kang lo mawk lo ding maw? Bang hang lupna nuai-ah vak kei un ci ai tam? Thadah lo ding cihna hi. Pasian nasep la thadah, Lai Siangtho sim la thadah, thunget la thadah. Khatpa bang thunget, a thunget ding thadah lua ahih ciangah bang cih ci. Lai-ah at, a lup ding ciangah Topa hi dan hi ei. A thunget thadah lua hi ta. A thawh ding ciangah Topa hi dan hi ei. Thadah lo ding hi. Okay. Paunak a lian 24 hong sim ning ei guai. Paunak. Late Paunak. Lai Siangtho ahi zongin phone siangtho a puaten kei tawh simkhawm ni aw. Paunak lian 24 a neu 30. Thadahpa lo gei-ah ka pai a, pilna nei lopa lenggah huan kiangah ka pai hi. Okay. Thadahpa pen aman mipil a cina. Ci lo, pilna nei lo thadahpa lo gei-ah ka pai hi ci. En in a huang sung tengah bang dim cia le? Ling dim a ci. Tua lai-ah laho a dim hi. Laho a thei lo kua i om na guai? Laho maw lawng leng nuam mahmah. Mate. Laho licin lawng leng nuam mah ve. Hong ci pah seuhseuh mate. Okay. In thadahte huang sungah bang dim cia le? Ling le laho dim hi. Kikhop thadahte nuntakna ah bang dim? Ling le laho dim ding cihna hi ve. Lai Siangtho sim thadahte nuntakna ah ling le laho dim ding hi. Nek theih a om dia? Om lo ding. Okay, simsuk lai ni. A huang umna suangte zong bangci? Kicim hi. Khristian hi napi a thu ngen lo, Lai Siangtho sim lo, biakinn pai ngei lote i huang daina bangci ding? Kicim ding hi. Ka et ciangin thutheihna khat ka ngah hi. Tua dana thadahte huang gei ka paipai takteh a huang la na kicim ei. A huang sungah la ling le laho bek na dim ei. In tuate ka muh takteh pilna khat ka ngah hi ci. Tua pilna a ngah pen bang? Tawmvei sung ihmu in, tawmvei sung lusu a, tawmvei sung khutzepna in bangci? Khutzep in tawlngakna in, 34na ah bangci? Zawnna in guta bangin hong tung ding hi, cih ka mu hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sim lo, thu ngen lo, khuavak om lo Khristiante pen bang i ci tam, min khat phuah dih ni, tuni nau min phuak dih ni guai. Lai Siangtho sim nuam lo, thu la ngen se lo, kikhop zong ut lo. Ka sangkahpite khat, a khua ciang bek gen ni maw, a min gen kei ni, le Zangte khat. Siaten thu khat la khat vaihawm ding, tua la social game pai ding ci leng peuhpeuh sa le ling ci. Pai vo, PT hih ding ci ni, exercise bawl ding ci leng peuhpeuh sa le ling. A lupna tung tu den kei. A lupna tung lumlum den kei. Thu le la khat peuh kihih ding leh peuhpeuh sa le ling. I Khristian nuntakna siaten tua lai-ah, tua la, AY tua hih ding, ahih kei leh tua lai-ah thungen pai ding, tua lai-ah inn thunget ci leng peuhpeuh sa le ling. A tua ci den keite pen bang ci ding? Tuni min khat phuah ni ka ci ve, khat kuamah la nong huh kei vua. Mate. Bang e? Ha? Peuhpeuh ci lel ding maw? Laitakte hih lai-ah a genna, peuhpeuhte i huan pen bang ci? Ling le laho dim ding a, a huang umna bang ci ding? Kicim ding hi. A telsiam den Topan thupha hong pia hen. Thessalonia nihna 3 pan sim ni maw? 2 Thessalonians 3 verse 11 pan hong sim ni ngei guai. 11 panin ah, nasep thadah in, nasep thadah in, sepmel nei lo a, midangte vaiteng tawh a kitaklah mi pawlkhat note lakah om cih ka thei hi. Sia Daniel hong gen ahi ve tua pen. Lai Siangtho tungtawn pana hong gen maw? Sia Daniel hong gen. Phone siangtho na, no, tua dan mah ahi na guai, na phone siangtho vah. Nasep thadah in, sepmel mumal mel nei lo, a hiang bang ci, midangte vaiteng tawh a kitaklah mahmah pawlkhat om cih ka za hi. Hih pawlpi sungah om hia om lo? Om na lo maw? A om loh ding thupi ei mate guai. Bang a gen ahi tam hih lai-ah? Thadah mahmah in, sep ding mumal mel la nei lo. A hianga kua vai tawh buai? Midangte vai tawh buai ci a kua ahi tam? Kha lamah bang a gen nuam? Papi khat in a ut penpen bang hiam cih leh kikhawm ding in ah, kikhawm pai baih den ing ci. Ka pai baihna pen a hang hi lo ci. A biakinn i a nung pen a tu ding in ah, a mai-a mi hih teng vui phan leng nuam. Tua hi tak ciang ka tutna mi in hong tuhkhak ding lau in ka pai baih ci. Tuate hih lai-ah nasep thadah in, sepmel nei lo, masuan nei lo, panmun nen lo, a hiang kua teng mi a tawh nak buai mahmah pawlkhat om hi. Tu-in tua bang mite na sem tangtangin amau sepsa mah a nek dingun Topa Jesu Khrist min tawh hanthawnin thu ka pia hi. Uai, amen bek na ci di ve vua. Hi lo maw? Lai Siangtho sungah bang ci lai a le? Nasem lote bang ci ding? An kipia lo ding hi. Hi lai hi ve aw. Ok. Tua takteh Topa Jesu'n bang ci, na meivak uh koi lai-ah vak lo ding? Lupna nuai-ah vak kei un. Seng khuh kei un, lupna nuai-ah vak kei un. Tua leh koi lai-ah vak ding ci tun hiah? Mi muh nadingin vak ding hi. second Mars pai ding. Tanglai in Roma galkapte in pawta suai uh ai ve. Pawta a suaite tavuan ei ah kumpi i ngeina ei ah pen tai khat i ziak. Pawta a kisuai le tai khat. Tai khat va, tai khat na puak le nang tavuan ci hi ziau. Kumpi bylaw a zui hi ziau. A hiang Topa Jesu in bang gen hiam cih leh second Mars, go second Mars, a tai nihna pai un ci. Bang hang hiam cih leh tua a tavuan ci ciang hi loin i lungsim khempeuh tawh huh ding cihna hi ve. Tua tak ciangah na sem in, hih na phiat o cin a nin teng hi cih ziau in man ziau. Tua hi lo ding, i sep khempeuh lungsim takpi le itna takpi tawh sem ding. Tua pen going second Mars, okay? Tai nihna paina hi. Tua ahih manin na nasepna zong second Mars pai lecin na boss ten hong it pah dei ve. Tavuan ei ah a na nasep nak leh kuaman hong it lo ding. Tua takte khuavak i cih pen Topa Jesu in bang ci, go second Mars. Pasian in plan of salvation nasepna ei zong kihel dingin geelna nei hi. Pasian pianzia i luah theih nading hong piak hamphatna hi. Hih thupha midangte tungah a kizelh nadingin hong piak hi. Hih pen a sanggam, a sang pen Pasian pahtawina hi ci zen ahi ve. Tua ahih manin Pasian nasep a thadahte pen bang ci Topa in zong deih lo. Pasian pen a thanuam mahmah Pasian in, a ihmu lo a na a semsem Pasian in nasep thadahte tawh Topa kikhawl thei lo hi. A leitung mahmah zong a thadahte tawh Topa kikhawl thei lo. Thadahte pen a hoih lohna tam mahmah. Mihing khat a thadah nak le bang ci ding? Uisan ding. A kizom ahi ve tua pen. Mihing khat a thadah le uisan tawh kizom. Exercise om lo ahih ciangin an lim bekbek duh e. Aina, a lim deuh, a al deuh duh den kei, mi thadahte pen uisan hi. Khatna. Tuate, nupi thadahte bang ci? Pasalte i gensak dia. Nupi thadahte mi gensiat hat hi. A thanuamten mi gensia man lo. Mi nupi thadah teng maw tukhawmsak leu cin mi thu teng gengen ding na. Aina, Pasian in thadahna deih lo hi ci ni maw? Okay, minute 5 nei lai. Khrist design bangin nungzuipite bangin nasem ding kuankhia lecin, kha va ngah lecin, a thukzaw nunzia na kisaplam na kiphawk dinga, Pasian thu tawh kisai a lianzaw theihna na deih ding hi. Pasian hong piak diknate duh semsem, dangtak semsem ding hi teh. Pasian tungah lungdam semsem ding hi teh. Na upna zong hong khang ding hi. Hotkhiatna tuikhuk panin na kha in a thukzaw a tamzaw dawn semsem ding hi. Pasian nasepna hong kihel un. Amen. In thungetna, humsel vahna tuate hong kihel un. Topa sungah lungnopna a tamzaw ngah ding hi uh teh. Na kihel kei le bang ci ding, dena i sim. Amah lah sepmel nei lo, bang tawh a buai, mi vai tawh a buai lakah kihel lel ding hi teh. Nang ngiat kihel in. In gospel nasep i cih khawng, leitung nuntak i cih pen bawlung suih et tawh kibang. Hawm thawh phalua kisa i khe bang na lingling zezen. En sui leng la hi, hi vet lo. Premier League khawng en leng cia a lot phei uh pen kung langlang a tualpi langlang tu phei. En deihtaka khedap leng lianga i suih pen a pam bek tu nak zen hi veo. Mate. Leitungah nasep i cih pen tua bangmah. Ei ngiat in i kihel kei a leh mi huiphana kimanlah lel hi. Tua hi teh nang ngiat Topa nasepna hong kihel in, tua pen na khuavak hi. Amen. Zingsang nitak i meivak i thun ding kisam a, Lai Siangtho simna kizong, thungetnate zongin, Pasian nasepnate zong kisam hi. Pasian nasepna tampipi na kihel nop leh meivak tui a thuntun na hi hi. Okay? Pasian nasepna na kihelna a tam semsem leh tua zong Lai Siangtho simna thungetnate bek tham lo, tua zong bangci meivak tui a thuntun na hi ve. Okay? Meivak tui. Ka tawp nadingin ah minute 3 om lai. No a aina minute 3 maw, kei a minute 3 om lai. Mi tampi takte dah tun inn thunget hong pai hi zenzen le ung, siapa tawh. Thunget ding pulak di ve ua ci le. Kha lamah ka hat nading ung ci. Tua pen innkuan 10 lak a giat in hong ci ding ahi ve. Kha lamah ka hat nading uh. Kha lamah na hat nadin bang exercise la na hia? I pumpi taksa mahmah exercise i lak kei leh a zaw hi ve aw. Tua ahih manin kha lamah na hat nop leh exercise na lak kul, siate tawh kithuah kul, na veng na paam kiangah teci na pan kul, Pasian hotkhiatna na gen kul, Jesu nih veina hong kum baih ding hi cihte na sepkhiat kul e. Exercise om loin kha lam cikmah hunin hat ngei lo. Siapan khukdulh zazen a thu ngetsa kha hat kei ni teh. Nang ngiat in Pasian nasepna sungah na kihel kul hi. Amen. Thu ngen in ah ka bang no a ding ci, ka innkuan vua kha lam ka hat nading uh ci, kikhop zong pai petpet lo. Tua tu kha lamah koi ci hat ding? Kha Siangtho kibuakna pen koi lai-ah kibua hiam cih leh biakinn sung hi lo. Kha Siangtho kibuakna pen i biakinn sung hi lo. Biakinn sung pen Kha Siangtho in na hong sepna hi in ah, Kha Siangtho vangliatna a kibuak taktakna pen koi lai hiam cih leh gospel nasepna phual ah. Okay? Siapa in a nasepna phual ah Kha Siangtho in a vangliatna a pia hi ve. I nasepna phual ah Kha Siangtho vangliatna kilang pan hi. I na luplup mawk tawh Kha Siangtho hong kibua lo ding. Kawlpi ah ka sanggam khat, khua lum lua ahih ciangah inn nuai ah phek nal phah in, a min mang lo leng hi a, niang in thei dei te gen a hilh dah ni. Lum lum e. A bang ni sial lum zezen ci. Hauh ngak. A lup tawh hauhna a tung dia. A hau pah dia na umna uh a. Ni khat pai leh zingan ne, ne a khit takteh inn nuai ah phek phah lum. A bang hi zezen na hiam ci. Hauh ngak. Tua bangin Kha Siangtho i ngak leng hong kipia khol kei teh. Kha Siangtho pen Pasian na i sepna hong kipia hi. Amen. In, i gen khempeuh Topan thupha hong pia hen la, tuni i gen pen meivak hi in ah, i meivak pen meivak sagih in a laizanga Jesu tawh a hiangte tawh bang khat hi ding, bang hi ding, sa khat hi ding, Jesu tawh a kizomte hi ding hi hang. Okay? In Jesu kiang pana i ngah gospel bek mah, gospel a man hi. Tua lo meivak man lo hi. Okay? Tua khit takteh meivak pen sengkhuh lo ding. Meivak sengkhuh i cihte bang a cihna? Oi, mangngilh ta maw? A zazen. Bang e? Meivak sengkhuh i cihte. No, lupna i cih pen thadah. Sengkhuh i cihte bang? Leitung vai teng tawh buai in, i business teng tawh buai in, Pasian thu le late don man lo. Tua pen sengkhuh hi. Tua ahih manin i meivak pen kho sangah vak ding hang a, Topa a dingin ah na sem ding hi hang. Maw, a le music teng pai vua le guai. Tawpna lai a kitelna. I vekpi in ding to ni le. Ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna kong pil in, amah vanga itna simin ka om lel hi. Ken zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mihial lel ka hi. Khrist vanga siangtho, Khrist vanga hoih ka hi lel hi. Ken hoihna khat zong ka nei lo. Ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna kong pil in, amah vanga itna simin ka om lel hi. Aw, tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mihial lel ka hi. Khrist vanga siangtho, Khrist vanga hoih ka hi lel hi. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthona kei a hi ta, a hihna a hong neihsak a, a hong omna. Ka ki-et ciangin siangthona hoihna ka nei lo. Topa tungah khatvei ki-ap kik lai ding hi hang. Siangtho hi ta. Topa ka nuntakna nang a dingin, nang a dingin nungta nuam ing. Na khuavak ciahtaksak dingin ka nuntakna kong pia hi. A paina ah ka pai thei ta hi. Khrist vanga nungta, amah bangin a hong bawl ta. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthona kei a hi ta, a hihna a hong neihsak a, a hong omna. Ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna kong pil in, amah vanga itna simin ka om lel hi. Aw, tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mihial lel ka hi. Khrist vanga siangtho, Khrist vanga hoih ka hi lel hi. Tunin Topa adingin ah ka nuntakna pen dingin, ka nuntakna pen ama ading hi henla, keima gamtat ka luhekna in ah Jesu a minthangsak a suah theih nadingin Jesu khut sungah ki-ap ning. Jesu tawh pumkhat suak ning a ci khempeuh Topa khut sungah ki-ap ding hiam? Na lungsim sungah Topa khut sungah na ki-ap in, tua Jesu tawh pumkhat hi lecin na khuavak mite in mu dinga, Pasian minthang dinga, Pasian biakinn a mel hong hoih dinga, Pasian gam hong zai tektek ding hi. Tunin i nuntaknate khempeuh, a lui khempeuh Topa in khat zong hong etsak nawn kei. Na ki-ap leh zan a kipan, den a kipan a lui khempeuh Topa in a vekin hong phiatsak dinga, nuntakna a thak Topa in hong pia ding hi. Na nuntakna pen laidal a thak hong hita dinga, a lui khempeuh Topa in tuipi sungah hong paikhiatsak dinga, phawkin zong ka nei nawn kei ding hi ci hi. Tunin Topa adingin na nungta nuam hiam? Topa adingin na na sem nuam hiam? Topa adingin bang sem thei dingin kipia nuam na hiam? Na lungsim sungah na ki-ap in. In a nunglamate zong na ngaihsut om leh, na khensatna om leh Topa kiangah ki-apna limla in a mai-ah hong pai in. Topa kiangah ki-apna limla hi, hih pen. Hih teng pen pulpit hi lel mah hi, ahi zongin Topa khephung limla hi. Tunin Topa khephungah hong zuan kik in. Aw a vanglianpa Pasian, hih teng khempeuh nangma khut sungah hong ki-ap hi. Jesu Khrist dikna tawh hong tuamsak ta in. Nangma dikna puanpite hong silhsak in. Na Kha Siangtho amate sungah hong guansak in. Na kamciam om bangmah in Topa, amaute suang lungtang ka lakhia dinga, satak lungtang ka guan ding hi na ci. Tunin a Topa nangman kheksak ta in. Satak lungtang guansak in a, amaute tungah na thukhamte ka at ding hi na cih bang pen hong atsak inla, tua bek tham loin te in keimah hong bia ding uh hi na cih bangmah in, a nuntakna ngiat vuah nangmah hong bia hong pai mite, nang a dinga a nungta mite hong hisak tawntung ta in. Ka hun khempeuh nong zawhpih lungdam ung. Ka neih lai hun khempeuh nong ompih ding utin Jesu Khrist min suang thu kong ngen uh, vanam kote biakpa Pasian aw. Amen.